Einu sinni var Kristur að ganga með fram sjónum og Santi Pétur var með honum. Kristur rækti í sjóin og úr því var auðmagi. Þá rækti Pétur líka í sjóin og á af því varð grásleppa. Skrattinn gekk á eftir með sjónum. Hann sá þetta og vildi ekki vera minni maður. Hann rækti því í sjóin og af því var marglytta. Það eru 15 moves og 7 svona.